Tugusuka bosio mwancho morigeria totigarita se county ya Nyamira na boigo totigarita sengane iga yechisemi ekero aborokigwa kurwase chiskuru aho bagendrete koenekia omutimo kobo mwenge ase chinka aho nigo bono abaibori bagendere koborigwa koenekia buna nko babaraso omostari bosio koenekia buna ngoikirani bare emiroberio yokubarenda abana babo chinga kechiga bare nkaso omutimo koiga bwerusa osangane getasene kega kiagetembe no munyakero gobwe kyombe gya boda boda kurwase nsemo ya Masaba North oyo manyakane buna Dominic onyarako bagakuru kuboria gochi asaba bwatani be sector yo ya boda boda gwetanga kubwatanwa nebikore byo kubasaria abana baiga barenka asomutimo koiga omutambe obusomutimo koiga omwenge bwerusa abaibori boigo na baraboni go bayesokire na gokwandara echinga kechiga obogima bogendrete gokonga nigo baburire serikali ebe kemiroberio yo koene kebuna nkoro biere obogima na boigo koene kyambachi gutwara chinga kichinyororo kero bare na abana babo ase chinka buna agotumanya Polycarp Okara echinga kichiga abana bachire siko asumutima komoke uyo manyakante buna halftime nigabe buri bagenda ko bakuborwa kurita abana babona ko barenda chinga kichiga bare asumutima ko yiga abana tigabarendwe na kero muntu moba abana bakoigwera abaibori na mwana ndo bwanse koigwera omoibori na ne skuru ni garo mungaini kurenganamo n'umunyakerogo wese taboda boda kurwasoro sagiro Masaba North Mosque Dominic Babu igagendere ko bagakubasaba abana boda boda abo bagende ko bakubwatanirwa amone bikoro bitari byasa matukamagega ko bamaiso chinga kichiga cy'umutimo ko yigo mokebwe halftime baira abana babarundi ngora ba misonde ba minimize accidents nande babwati amajika itotobegeta traffic rules na majika boda boda stage mbali igarure kuregetindi na kubaboli abana boda boda kubwati amachiko asabaganire gutaba abana baiga barasumutimo ko chipigipigi korundia ebyazale bya boda boda mbibwata amatemo umwana wanzi wasoire byazale biwonjire kibeza koja korwo negetiro igona abaiboli na intumuna stakeholder nabagambi naba chief na security team atokonye abana aba boda boda mbaso abana abeskuru mbaso ze byazale bya boda boda elinde basome amasomo namaya asinsemo yende abaiboli bande nigo bagendere ko babakoboria umwane nyaroka kolitwa na kolendo boikirano eliotanga malitage nkyo engane yiga yabana kolendo nigo yasingerirwa mono musine chief we location yiga ya Keroka Township oyumanya kante buna Tom Ndege saruro ogukurira gotindi gochiase abana abo baranyareka baba gotoka bagwetana na imeyo omucyo yiga okeroka isekebe skuru kimoroche moko bogori mwana bwo bwiseke nandu kwa suspect ringo mwana ono ibwe skuru igabo go irigo chiasabe kakyaye rende naye nitukelimo nobo moibori kani omumuro yo boda boda ngatikana no mwana oye nyaruko moiseke arasoma esero kese yane it is a must thing mwana ta yora to ko bweskuru ese chiporo pur tepos gamoring pose chi video shows na mwana ndo kunya koranda randa Keroka it is my work igera to komera na bana na baiboli batebi abana baina nyomonto gocha Keroka for a business ya gocha na koira naka na sinsemo yende nigo ndega gendere ko bagakuruo ogukurira gutindi ochasa bali bali baranyare ko bakubobwa tukabana ochaze chindoche nane chinga kichabo tuko egento keria kirabo bekase agote orengana munere nigaba bulje ko bamaiso nane chinga kichigo murakera omutindi ogendrete ko betense meyorgongo rwagusi machete yo chindoche chisegi chansire kurchindoche abana jinyaruka timbasa kanyora mwana kogenda roche ko chakira saa 12 ngana macha chikuoye eginko ripoteri getasini kya ubwanjite kya Gatembe kuroiga ime ye county ya Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp Okara.